warahmatullahi wabarakatuh. Ayirradunna baxamaano SMM Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku keerella heedhinoonni Allaha keeri heedhino eello'ne yinanni techono Allaha fajjeenna Ramadaanunni baxxitino towaanyo yaanno minni assineemmo millimmonni Hawaasinni honsaa kiilomeetiri qooxeessa ha'ne hodhine dange Hager Salaamete Hulate quchumi giddooti leelline hee'noommohu. Hulate quchumi baxxinohunni Hulate Hamza masgiidi qooxeessira konni albaanni nooricho baalunku affinoyihu masgiidu masgiidu bayicho dikkino daddalu baseetina masgiidu kuni tenne basenni diigamo yite katamu yaw limatetenna konistirakshinete biiro borreessiteenna masgiidu muslimu didiigamanke amaxxonkeeti lemuu diri albaanni sagandayi hee'noommo baseeti yiteenna coyi kawa ka'aa higeenna techo geeshsha gumula afi'rikkiiti noohu hakkuyi masgiidi basena. Ninkeno konne la'inanni masgiidano ki'nera qolle yaw miidiyu shifaaneno aate hakkiichi sa'ne ka'neentino konni masgiidi zuuri giddo noo jama'a ikkiteoti mitte amanke Konni masgiidira lowo fushshaato assitino gede macciishshinoommohunni ise towaantammoraati dangoommohu. Ise ise ledo assineemmo towaanyo konni masgiidira ise iltino beetti Quraana affaze kaeentinni techo taraawe sagachishayi noohu ise beettooti. Hattono kowiicho midaadinkera la'inannihu ise qaaqqi layinkihu Quraana 11 juuze affazeeti noohu ku'u haafizaho. Isewiichi fultino qaaqquulleeti konne masjiida amadde noohu yaatena. Amanke huneetu baxxeewo garinni qarru aana heedhuha ikkirono mitiimma babbaxxiteewoti heedhuseha ikkirono diinese aana jawaatte ka'eentinni diinesenni kainohunni galtese ledono tidhamate geeshsha iillite ka'eentinni oosose babbaxxeewo garinni looso umiseha loosse ka'eentinni qara'isiisidhe techo mitto beetto tenne yannara diinete agurina diinete doogora agurina babbaxxewo gari lossa umise kabbaddino yannara lossano lossite ka'eentinni lossano dammo diinete giddo assidhe galtese ledo giwante umise loosse ka'eentinni konni masgiidira baraassino baraashshi kageeshshaatine kullanniha dikkina ninkeno konne korkaata assatenni ise ledo mito mito hasaawa assate kowiicho dange leellinanni hee'noommo. Konne hasaawanke goofimarchu geeshsha harunsitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Ledonke keeshshe. Salaamu aleykum warahmatullahi. Su'mikki ayeti? Mariyam Yusufiiti. Ishi lowo geeshsha galaxxineemmo. Umihunni Allah hawali Ramadaana agana keeraanchimma iillishiyo yineemmo. Alhamdulillah. እና ያው ኤስኤምኤም ሚዲዩኒ Sidaami Muslimi Miidiyin yaw togo ate towantammorati techo dangoommohu baxxinohunni wona eote xawinsummontenni gede masgiidu konira masgiidu Hamza qaaqqikki assaggaje sagachishaaha ikkino gedeeti anfoommohu. Kawaanni noo qaaqqikkino dammo hatto quraana 11 juuze affaziyona ati dammo huneetikki macciishshinummo garinni shiima geeshsha yaw woy aganu damoozino dino oosote annino dammo ledo hee're kaa'layi nooheha dikkino ati umikki xirateeti konne qaaqquulle konne deerra iillishoottahuna yitaataati macciishshinoommohuna kuni mageeshsha halaaleho addaho? Addaho. Barru looso loosa kageeshsha iillishoommona kageeshsha barru looso kaa'laa manni dino Ishi oosote anni ledo hiittooti ledo diheedhinoyi? Qaete dino. Xurata fuli. Ishi hiittooti dikabbadihe qaaqquulle konne togo qaraisiisse ka'eentinni oosote annino togo ledo hee're kaeentinni dikaa'linohe aterano dammo nibirete babbaxxiteyooti dino wole kaeentinni aganu afi'nayirichi babbaxxeyori noori dinona hanni ooso tenne togo assite kaeentinni amadate hiittooti mageeshsha kabbade hiittooti kabbade hee'reennanni ishshi hanni mageeshshiri hagiirri macciishshamahe yawu mitto beetto haafiza ile iillisha yaa Allah widoono qallaale coye dikkino. Mittu haafizi widoonni lamalu anni geeshsha giirate natsa yaamante jannate e'ao yine Rasuul sallam kulleenke hadiisu noona ati konne deerraati afi'roottaho yaate qaaqqokki afaziisidhe ko'e afaziisi'rootta dammo sagachichay no ku'u dammo afaze gudayiraati noohuna adduniyate aana afi'ra hasiisiyoorichinni aleenni loworichooti afi'roottahuna hanni ma macciishshamahe atera ደስተኛ ነኝ። ያው እሷ ፍላጎቴ ስለዳፍራ ያው ደስተኛ ነኝ በእነሱ። Ishi ikkina hanni albilicho qaaqquullu kuni hiitto ikkaraati assawota bergit hige duuchu yawo duuchu halaftinnaati agadhaansahu qaaqquulle konne hige Allah kaa'leenansa tenne diinaawe doogora jawaattehona Umonsano aqqaqqama hasiissaana ate callicho kire dikabbadahe konne gudde hanni maati assabbe no? Kabbadaana እንግዲህ Maganu kaa'liro kaa'laano እሺ በጣም danchahona hanni mannu shiimurichira yee kaeentinni hakkeeshshi waaga diinete dibaatawo shiimurichi amadiha ikkiro shiimu xibbi amadiha ikkiro ikkewore akkammeemmo yitaaha afiriha ikkiro agure diinesi kaffarawo ikkitewo shiimmaadda guddayara diine hira facci asse aguraana ati kayinni togo ikkite jawaatte ka'eentinni sabiri assite tsanna'e jawaatte oosono amadde ateneetono amadde dagateeti baraasseeti noottahona hanni konni mannira mayyaate ati konni mannira sayisattoti seejjo nooha ikkiha ikkiro yaatta Hagee konne qaaqquullu እንግዲህ ani kageeshsha iillishoommonsara ያው እንግዲህ Qallaalericho dikkewona yaw diine loworichooti woxi soorrinayta dikkitewo qarramme agurrayta dikkitewo xiwamme milinqayta dikkitewo qarramme hee'ne amaxxinayte qarrame hee'reeti anno qaaqquulle'ya konne deerra iillishiroomahuna ki'neno qarrantinoro diine'ne amaxxitine lowo deerra iillitine diine adduniyate ledo awwodaaddarrayte heewisiinsayta dikkitewo loworichooti adduniyate qarri diinete ledo heewisamaaha di''ikkino yitaawotena hattoo sokkaati labbaayo anerana ያው atino እንግዲህ ተመልካችን ነው la'ayi noorino konni garinni tarada'aahuna togoo sokkaati sayisatta ate wokkalanni coyi'rummo. እንግዲህ ያው የቋንቋ ችግር ነው። ምናልባት እስቲ ችግር የለውም ያው ተመልካቾቻችንም ያው አማርኛ ቋንቋ ስለሚሰሙ ያው ቅድም ያው ብዙ አውርተናል። ያው አንቺ ብቻሽ ነው እንግዲህ ይህን ደረጃ ልጆች እንዲደርሱ ያበቃሻቸው። ብዙ ልፋት ነው እየለፋሽው እና እስቲ ምንድን ነው በዚህ በልጆች አስተዳደግ ላይ ስታሳድጊያቸው ምንድን ነው የገጠምሽ ችግር? ያው ችግር አይጠፋም፣ ችግር አይጠፋም። ግን አልሐምዱሊላህ ያን ያክል እኔ ይህን ያህል እንትን ብለው ነገር የለኝም። አልሐምዱሊላህ ለዚህ ደረጃ ደርሰዋል። ከአሁን በኋላም ደግሞ አላህ ያውቃል፣ የሚያስተካክለውን ነገር እሱ ያውቃል። ስለዚህ አላህ ይርዳቸው። ምንም ሌላ ነገር እሺ፣ ምንም ችግር የለውም። አሁን የመጨረሻው የሚሆነው ሰዎች በሆነ አጋጣሚ ዲናቸውን ለትንሽ ነገር ይቀይራሉ፣ ይሸጣሉ። ሲታመሙ ወደ ሌላ ያስባሉ፣ ሲቸገሩ የሆነ ነገር ሲገጥማቸው የሆነ ነገር ያስባሉ፣ ብቻ ያስባሉ። እና አንቺ ደግሞ ከዛ ሁሉ ችግር ወጥተሽ ተቋቁመሽ ልጆች ወልደሽ አሳድገሽ እንኳን አይደለም ቤት ተከራይተሽ ማለት ነው። አዎ ቤት ተከራይተሽ የግልሽን ስራ እየሰራሽ ነው ልጆችን ለዚህ ደረጃ ያበቃሻቸው። እና ያው እኛም ወደ አንቺ የመጣ ነው ለህዝብ የሚሆን ምልክት ለመውሰድ ነው። እና ለህዝብ ይሄ ምልክት ይሆናል ብለሽ የምታስቢው ነገር ካለ ምልክት አስተላልፍ ለሚዲያ ማለት ነው፣ ለሚመለከተው ህዝብ። አሁን እኔ ያው እንዲህ የቀን ስራ እየሰራሁ ነው ያሳደግኳቸው። አልሐምዱሊላህ እዚህ ደረጃ ደርሰውልኛል። ከአሁንም ደግሞ ተስፋ አደርጋለሁ ምንም እንደማይሆኑ፣ አሁንም ቢሆን ሰርቼ አሳድጋቸዋለሁ ነው። እሺ፣ ሰዎቹ በዲናቸው ላይ ምን አይነት አቋም እንዲኖራቸው ነው የምትመክሪያቸው? አዎ ጠንካራ እንዲሆኑ፣ ዲናቸውን እንዲይዙ፣ በቃ ትኩረት አድርገው ወደ ዲናቸው እንዲመጡ እና ጠንካራ እንዲሆኑ ነው የምመኘው። አሁንም ቢሆን ተስፋ እንዳይቆርጡ፣ ምንም የለንም ብለው ተስፋ እንዳይቆርጡ እንደዛ ነው። እሺ፣ ሰላም አለይኩም። ሱሚከ ዳሚረና ሱሚከ ብላሌ። እሺ፣ ድምፅህ ይመረካል። እሺ፣ ሱሚክ ብላሌ hiittooti ane rodii rodookino macciishshinoommo ያው አልሐምዱሊላህ አላህ ወፈቀና ሲስኑ ሀፊዛ ከእንትን daga sagachisha ነው gedeeti macciishshinoommohuna atino አላህ ወፈቀና ቶና onte juuse geeshsha affaze etinootto እና hanni hiittooti ama'ne ደግሞ kidhera lowo hechooti baatteehu annu nafu baataakkiha jama'u nafu gamba assaakki loosooti assiteehu togo mine takaraayya'e qillesi looso loosse heedhe ki'ne loosate lowo reeti assiteehuna umihunni amate galatu lowo hanni atera konni amakki huneeti aana noohura marichi macciishshamaati? በጣም በአማርኛ ተናገር፣ ችግር የለውም። ተናገር በአማርኛ። በጣም ነው ደስ የሚለው። እዚህ ደረጃ የደረሰችን እሷ ናት። ከፍ አድርግ ድምፅህን። እዚህ ደረጃ የደረሰችን እሷ ናት እና እሷን በመጀመሪያ አላህን ነው ማመስገን የምፈልገው። ይህን ቁርአን ስለገለጠልን ብቻ አልሐምዱሊላህ እሱን ማመስገን እፈልጋለሁ። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ እሷን ማመስገን እፈልጋለሁ። እሱንም ሆነ እኔንም እዚህ ደረጃ እንድንደርስ በጣም ብዙ ረድታናለች። ስለዚህ እሷን ማመስገን እፈልጋለሁ። ኢንሻአላህ። እሺ፣ ስበው ማለት እናታችሁ አሁን እናንተን ለዚህ ደረጃ አብቅታለች። አልሐምዱሊላህ አላህም ረድቷታል። ካሁን በኋላ ደግሞ እናንተ እሷን ነው መርዳት ያለባችሁ በተራ ማለት ነው። እና ለዚህ አሁን በቁርአን ጎን ለጎን አሁን ህይወታችሁን ለመቋቋም የምታስቡት ነገር ምንድን ነው? ያው ብዙ መቅራት ነው የምፈልገው። አሁንም ቢሆን ገና ምንም እንትን አላለም፣ አልጀመርንም። ስለዚህ የሚረዳን ነገር ካለ በሱ ቢረዱን በጣም ደስ ይለኛል። ኢንሻአላህ ባረከላ። እሺ የምታስተላልፈው መልእክት ካለ ለእንዳንተ ያሉ ወጣቶች ታዳጊዎች፣ ያው በዚህ ሰዓት እንደ በአንተ እድሜ ክልል ያሉ ልጆች ለእናታቸው አይታዘዙም፣ ባለ ባለ ቦታ ላይ ነው የሚውሉትና ለእንደዚህ አይነት ልጆች የምታስተላልፈው መልእክት፣ የሙስሊም ልጆች ደግሞ በቁርአናቸው ላይ እንዲጸኑ፣ በትምህርታቸው ላይ እንዲጸኑ፣ እናታቸውን አባታቸውን እንዲታዘዙ፣ ታላቆቻቸውን እንዲያከብሩ ምናምን የምታስተላልፈው መልእክት ካለ? አዎ እንግዲህ ጀነት እንኳን ያለችው በእናት እግር ነውና፣ ስለዚህ ሁሉም ልጆች እንዲታዘዙና ጎረምስነት እንዳታለላቸው ነው ማስተላለፈው መልእክት። ባረከላሁ ፊክ። አላህ እንግዲህ ፋም አላህ ይጨምርልህ ኢንሻአላህ። አላህ ይጠብቃችሁ ሁላችሁንም ኢንሻአላህ። እና ayirraddunna baxamaano SMM miidiya harunsaanonna hordofaano baalunku eote xawinsummo'nentenni gede Hawaasinni 50 kiilo meetire geeshsha hodhine Hulate woradira Hager Selamete quchumi giddooti hee'noommohu. Kowiicho hee'noommo korkaati wona xawinsummontenni gede Masjidu Hamza giddo noo qaaqqi hafiza ikkinohu ama mineeti kowiicho dange hee'noommohu. Macciishshitine hawaati lawaahu amanke lowo baatooshshe baatte ka'eentinni qaaqquulle konni gari lossidhe mitto hafaziisidhe mitto doogote aana wodhite ka'eentinni heeshshose xiibbayti noohu. Heeshsho baxxu gari qarrissuha ikkirono diinete doogonni badhe qollayikki qoltaakki gede aye gari huneetino aye dani chiggireno diinete ledo annatsaatsarraytanna heewisiinsayta ikkiteyo gede amanke kulteyonke. Qaaqquno dammo togoo yannara tenne idime heedhinoyeri ama'nera hajajamme jannatu dammo amate lekka giddooti afamaahu yitaa sokkaati sayisehuna ninkeno insa lowo geeshsha galaxineemmo. Allah jawaantenna irko Allah onsa yinanni insano kowiicho maassi'nanni harunsitinonkehura addinta lowo geeshsha galaxineemmo'ne. Ledonke keeshshitinohu lowo geeshsha galaxineemmo. Wole yannara wole qixxaawo ledo geeshsha kowiicho gundeemmo yaate albaanni yaw Ramadaanete baxxitino taanyo yaanno mini assine hee'noommo millimmora shiimaricho aamamooshshe sixootaaniiti marre hee'noommohuna hakkoye sixootano abbine amankera yaw mitto lamu barrano sharqi assi'ra ikkiro yine ka'neentinni isera abbine uyinoommota kawaanni qolle qummi assineemmo. Kuni ziyaari konni garinni injaanno gede assitine injeessitinoyiri umihunni Abwaabal Kheyri Sidaami giddo babbaxxino kheyri assitanni noo dirjite addinta lowo geya galaxxineemmo. Hakkii sa'ne gillesootuno babbaxxitino tini kaa'lo kuni ziyaari injaanno gede assitinoyinkere addinta lowo geeshsha galaxxineemmo. Allah kheyri batiso'ne yineemmo. Togoo ziyaari ደግሞ Ramadaanu giddo calla ikkikkinni jajjabba amuwa, annuwa, xagge noore marre taanteemmo harinshora midaadonke ikkitinanni gede kawaanni qolle xa'mi'neemmo'ne. Harunsitinoyinkehura lowo geya galaxxineemmo. Billahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.